Tazeqqa n tmeɣriwin neɣ la salle des fêtes n tɣiwant Iwaḍiyen teččur s tulawin armi tenfel ar berra ass n ttlata 8 meɣres 2016 di tmeddit. D tulawin i d-yerzan d imeyyaten ilmend n wass agraɣlan n tmeṭṭut, anda rran tajmilt i Ḥusin Ayt Ḥmed, amanaɣ d wudem n tsertit ameqqran n tmurt n Lezzayer, i yewwḍen leɛfu Rebbi akken teẓram di taggara n waggur n décembre 2015. D tagnit anda d-tella dqiqa n tsusmi f ṛṛuḥ-is d lerwaḥ imeɣrasen neɣ les martyrs neɣ ccuhada merra n tmurt n Lezzayer. Donc, je vais commencer par dire un petit mot à Si Ḥusin, qui nous a quittés il n'y a pas longtemps. Je vais commencer. Alors, mes chers camarades, chers camarades, chers amis, les funérailles de Dda Ḥusin, les funérailles de Dda Ḥusin furent marquées par un élan et une émotion populaire sans pareil à travers tout le pays et dans l'histoire de notre pays. Cet acteur majeur de l'histoire de la lutte anticolonialiste et des luttes pour la démocratie restera à jamais, restera à jamais, son nom restera à jamais gravé dans la mémoire collective. Et à travers ce modeste hommage, nous, les femmes des Ouadhias et des femmes algériennes en général, particulièrement celles du Front des forces socialistes, nous inclinons, nous nous inclinons à sa mémoire et espérons être dignes de sa grandeur et de la grandeur du Front des forces socialistes. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D tignatin anda tuɣal diɣen tejmilt i tmeṭṭut ilmend n wass agraɣlan n izerfan-is di ddunit. D tignatin i d-thegga la section Iwaḍiyen ukabar Tirni Iɣallen Inemliyen neɣ le FFS. Dɣa ɣef waya yella-d wawal ɣef tmeṭṭut i d-wwin kra n wudmawen n tsertit, gar-asen lmir Iwaḍiyen, Mass Ɛekir Yusef, afidirali ukabar le FFS, Mass Farid Buɛziz, aɛeggal n terbaɛt n tselwit n le FFS Racid Ḥalit, akked sénateur Ḥusin Harun. D tignatin i d-ḥeḍren ar tama-nsen kra n iselwayen n tɣiwanin akked ufrin n l'APW, gar-asen Mass Ladawri Remḍan. À l'occasion du 8 mars, la journée internationale de la femme, je souhaite à toutes les femmes tɣiwant Iwaḍiyen une bonne fête. Inchallah, pleine de joie, prospérité et bonheur, akked ṣṣeḥḥa. Wagi ayen yeɛnan tilawin Iwaḍiyen. Nekk ur qqareɣ ara bonne fête. Parce que win yufan, lukan nettaf s yergazen, kra anda nella temlilit, ad tili teččur akka s tlawin akken tella tasa-agi s lketṛa. Ur nettraǧu ara kan le 8 mars. Xaṭer akkagi, tkellxemt-aneɣ, txedɛemt-aneɣ. Teččamt-aneɣ, ma hedmeɣ ad ttnaḍa ɣef tsertit, kunnemti teqqimemt. Donc, ad wen-d-neqqar seg wul, ad neḥwaǧ-iken. Bla tameṭṭut, ur tettili ara Lezzayer bxir. Ma tebɣam Lezzayer ad terfed iman-is, ma tebɣam tamurt-nneɣ ad tuɣal am tmura n medden, am tmura n leǧnas, ilaq ad tkecmemt s annar n tsertit. Di tegnatin-agi, yella-d diɣenni ccna sɣur tirebbuyaɛ n yezlan neɣ les chorales n kra iɣerbazen iwaḍiyen. Tameɣra itbeɛ-itent-id ccna sɣur inaẓuren Saɛid Sennan akked Yeẓẓag Ɛumar. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.